Muy buenas tardes, Mwiriwe neza familiares, muryango hermanos y amigos bene data de n'inshuti nuestra hermana ba mushiki Abigail wacu Martínez Tul, Abigail Martinez quien Tour partió con el Señor ari we yavuye mu y se encuentra en mubiri la sexta dimensión, ari mu buringanire bwa gatandatu disfrutando yigina de ese cuerpo uwo teofánico, mubiri wa Teofaniya el cual ella recibió ari wo al we recibir a yarose Cristo igihe yakira como su único Kristo y suficiente nk'umwami Salvador, n'umukiza lavar umwe sus amukwiriye pecados, los igihe pecados yoza en ibyaha la byiwe sangre mu derramada allí en la maraso cruz, y yasesetse hariya ku musaraba así ella recibió nuko de su araheza espíritu, del aronka Espíritu Santo, mpwemu y así mpwemu nació de yera nuevo bityo avuka y ubwa vino a kabiri formar parte del nuko cuerpo místico de araheza aba creyentes, uwugize umubiri w'ibanga lo cual es la w'abizera iglesia. ariryo ari ishengero Esa teofanía haje irya a Teofaniya existencia allí iraheza en la igaragara sexta dimensión, hariya mu buringanire bwa gatandatu lo cual Dios preparó ariyo Imana yateguye cuando igihe Él en el Evangelio según San Juan nos igihe mu habló butumwa bwiza bwa Yohana yatubwira de esa promesa kuri iryo sezerano en el capítulo mu gice 14 ca 14 del Evangelio según San mu Juan, butumwa bwiza bwa Yohana verso murongo 1. wa mbere No se turbe vuestro corazón. ntimuhagarike imitima yanyu mwizere Imana nanje En la munyizere casa de mi padre imuhira muchas kwa moradas data hay. hari amazu Si menshi así iyo aba no atariho fuera, yo os lo hubiera mba dicho. Voy ndabibabwiye pues a kuko preparar ngiye y escribe kubategurira Teofanías, yandika ngo Teofaniya lugar para ngiye vosotros. kubategurira hanyu Y si me fuere kandi y ko os ngiye preparare, kubategurira escribe Teofanías, yandika ngo lugar, Teofaniya o sea, ahanyu esas ni ukuvuga Teofanías, izo vendré Teofaniya otra vez nzogaruka y os tomaré a mí mismo kubajana para que donde iwanje yo estoy, vosotros ngo aho ndi también namwe abariho estéis. muba Y sabéis a dónde kandi voy, iyo y nja sabéis murahazi el camino. murazi inzira ijayo Esas teofanías que él fue a izo preparar, Teofaniya yagiye una gutegura de ellas imwe muri zo es la de ni Abigail iya Abigail Martínez Tour, Martinez Tour que es en el lugar de morada ariho donde ella ari mu se kibanza encuentra en este momento. abayemwo ahari muri kano Y kanya ella kandi we ya no está pasando por ntabwo ariko los araca sufrimientos mu mibabaro y las aflicciones mu que marushwa tuvo mientras estaba nk'ayo acá yari agifise igihe en yari este akiri planeta ngaha Tierra, en ese kuri uno cuerpo mubumbe w'isi mw'uno mubiri terrenal, wo ku isi corruptible, temporal, ubora umara sino igihe que allí gito está feliz. ahubwo ngaho aranezerewe Allí no se duerme, hariya no se come, no ntibaryama se trabaja ntibarya como ntibakora afanes de esta tierra, nk'imiruho yo ngaha ku no hay isi que madrugar para ntabwo ir al bagomba trabajo, kuzinduka kugira ngo baje ku kazi no se cansan, ntibaruha todo es gozo y byose felicidad. n'umunezero n'akamwemwe Ahora, rero el apóstol Pablo nos habló intumwa mutagatifu Pawulo yaratubwiye en 2 de Corintios mu bikorinto ba 5, kabiri igice ca 5 verso 1 en adelante, murongo wa mbere ukabandanya y nos dijo yaratubwiye un poco más aratubwira gato araducira ku mayange de todo este gran misterio. y'iri banga ryose rikomeye yaratubwiye ngo turazi yuko inzu y'urusago yacu yo ku isi niyaramuka isambuwe Tenemos de Dios un dufise edificio, inyubako iva una ku casa Mana no inzu hecha de manos, itubatswe eterna en n'amaboko los cielos, itazoshira yo mu ijuru y por esto también gemimos, kuko tunihira deseando ser muri uru rusago revestidos de aquella twipfuza nuestra kugwambikirwa habitación ko inzu pues yacu así izova mu seremos ijuru hallados vestidos, namba tuyambaye y no tutazosangwa twambaye ubusa porque asimismo kuko los que twebwe estamos en abari este tabernáculo muri uru rusago gemimos con angustia, tuniha porque turemerewe no quisiéramos si uko ser tugomba desnudados, kwambugwa o sea, ni ukuvuga ngo partir de esta tierra, kuva sino revestidos, ngaha ku isi ariko tugomba para que lo kwambikirwa mortal sea kuri go absorbido ngo por igipfa la vida. kimigwe n'ubugingo O sea ni que ukuvuga ko deseamos twipfuza que ko nuestro cuerpo terrestre umubiri permanezca wacu wo vivo ku y sea isi revestido, uguma ari muzima para que nuko tuze estando vivos ocurra ese tuwambikirwe cambio ko en kugira ngo nuestras vidas tukiri bazima
tubone izi mpinduka z'ubuzima bwacu arizo mpinduka zo guhindurwa turose umubiri uhoraho uhawe ubwiza tukiri bazima no kuvuga ngo tutabonye urupfu nk'uko twabibwiwe n'intumwa mutagatifu Pawulo mu Bikorinto ba mbere igice cya 15 umurongo wa 49 ukabandanya ndetse no mu Bitesalonike ba mbere igice cya 4 umurongo wa 13 ukabandanya. Pawulo yavuze ngo ntitugomba kugwambugwa no kuvuga ntabwo tugomba gupfa canke ngo tuve umubiri kuko abapfuye bizera Kristo ntibapfa ahubwo barasinzira. Ariko hariho ijambo dukoresha kugira twerekane iyo umuntu atakiri ngaho ubugingo bwiwe butakiri ngaho ahubwo kiba gihari no mubiri yahora bamwe. Nico gituma tuvuga yuko yapfuye nk'igihe Yesu hariya yavuga ko Lazaro asinziriye, abigishwa bavuze ati we agiye kumukangura kuko ariko aravuga yuko Lazaro asinziriye. Ariko Yesu abonye yuko badatahura ko ivyo ariko arababwira nuko yaciye babwira ati Lazaro yapfuye. Aho baciye batahura rero ko atari ngaho ahubwo ko hari umubiri wiwe gusa uwo yahora bamwo. Ariko uko niko tubivuga muri iyo mvugo kugira ngo tubitahure neza. No kuvuga kuba kwambikwa ngaha Pawulo yashaka kuvuga kutarinda kuva mwuno mubiri, nuko ngo be uri mu buringane bwa gatatu kugira ngo urindire umuzuko, ahubwo ugahindurwa ukambikwa. No kuvuga hariho akanya gato aho igitigiri c'abatorejwe n'Imana aho gitegerezwa kuzura, nuko bityo mu kugagwa kw'irembo ry'ikiringo c'ubuntu hanyuma tukaba turi imbere mu kukumwami ariryo shengero ry'umwami Yesu Kristo, arico gihengeri cugurutse kugira ngo abatoranijwe n'Imana abana b'Imana bari ahera ha cane h'ingoro y'umujyi bw'umwami ya Kristo ariyo yamye yubakwa uhereye ku munsi wa Pentekote kugeza ubu. Muri iki gihe ca nyuma naho hagezweho igihe gikomeye cyane Amerika Latine na Caraïbe, arico gice c'ahera ha cane c'iyo ngoro, kandi uwo wa nyuma wo mu mubiri w'ibanga wa Kristo atarinjira nuko ngo acucikigwe n'amaraso yaseheze ku musaraba, ntabwo hashobora gukogwa, hashobora kugagwa ico kiringo c'ubuntu. Kandi we nashobora kuva ku ntebe ko tuvuganira uwo wa nyuma ataracucikigwa amaraso ngo ashigwe mu maraso, kandi ivyo vyarabaye kera. No kuvuga ngo hariho igitigiri c'abatorejwe n'Imana kugira ngo binjire baba bagize umubiri w'ibanga w'abizera. Ico gitigiri carakwiye. Rero muri no ntambuko turiko turabamwe ubu nyuma y'intambuko y'indwi turi mu ntambuko y'umunani muri kino kiringo c'ubwami mu mwuzuro, nubwo tukiri mw'ino mibiri, kuko vyose Imana ibigira mu buryo bwo kubisikanya gusobekerana, kandi byose birasobekerana haba mu gihe no mu kindi ndetse no mu kiringo uja mu kindi. Kandi kino gihe turimwo ni intangamarara y'ikimpumbi y'ubwo bwami bw'imyaka 1000, ariko imbere turi mw'ino ntangamarara ariyo ntangamarara y'ubwo bwami bw'ubwiza bw'imyaka 1000. Arivyo ubu hamwe n'isezerano yuko abakiri bazima yavuze ngo ntituzokwitangira imbere abasinziriye. Reka tuharondere Abitesalonike ba mbere
igice cya kane umurongo wa 15. Iki nicyo tubabwira, ni ijambo ry'umwami twashikirijwe, yuko twebwe abazoba bakiriho dusigaye gushitsa kukuza k'umwami wacu tutazokwitangira imbere y'abasinziriye na gatoya, kuko umwami wacu bwiwe azoza amarozi avuye mu ijuru arangura ijwi rirenga hamwe n'akamo k'umumarayika mukuru n'izamba y'Imana, maze bapfiriye muri Kristo nibo bazobanza kuzuka, maze natwe abazoba bakiriho dusigaye tuzoca duteranwa nabo mu bicu dusanganirira umwami mu kirere, niho tuzokwama tubana n'umwami. Rero murabe iri sezerano ry'intumwa mutagatifu Pawulo, aho abapfuye bizera Kristo bazokumva ijwi ry'umwami, ari byo tubwirwa mu butumwa bwiza bwa Yohana mu gice cya 5 murongo wa 24 kabandanya aravuga ngo nukuri ndababwire ubwumva ijambo ryanje akizera uwantumye niwe afise ubugingo budashira kandi ntazoshirwa mu rukinja, ariko bapfuye mu rupfu ashitse mu bugingo. Nukuri ndababwire igihe kiza kandi kirashitse aho abapfuye bazokumvira ijwi ry'umwana w'Imana. We ngaho yaciye yandika ngo mu mubiri w'umuntu, kandi abazoyumva bazoba bazima. Murabona yuko bazokumva nabo iri jwi rirenga. Rero kino gitigiri kigitigiri c'abazozuka gitegerezwa naco nyene kuzura, nk'uko ari igitigiri c'abatonejwe ba buri gihe bo mu bihe vyaheze. Vyongeye kandi hariho n'umugabo batoranijwe bazoja mu kunyakugwa. Vyongeye kandi hazoba igitigiri c'abazozuka, ndetse vyongeye murabe mu vyeshuro Yohana igice ca 6 aratubwira ku murongo 9 kandi amenye cya 5 kimatana ico gitabo ngo na munsi igicaniro impwemu z'abishwe babahora ijambo ry'Imana no gushingira intahe bari bafise, batakamba ijwi rirenga bati databuja wera w'ukuri uzogeza ryari kudaca amateka no kudahora abari mu isi amaraso yacu. Aho aca yandika ivyeje 11 murongo wa 15, aho yanditse 15 kugeza ku 19, kandi aca yandika n'ivyahishuriye Yohana 19 kuva ku murongo wa 1 ukabandanya. Kandi aho iyo vyanditswe bibiri yanditse ngaho bananya kuvuga ngo umuntu wese muri bo ahabwa imvune yera, babwirwa kumara iyindi minsi baruhuka gushitsaho igitigiri c'abagurana bagenzi babo na bene se cuzura. Yandika ngo Mose na Eliya na bene se, yandika ngo 144 bagira bicwe nkabo. Rero ngaho harimo guhishurirwa gukomeye cyane, kandi turashobora kubona ko hategerezwa kuzura kandi kino gitigiri c'abazopfa, no kuvuga nk'uko twamaze kubisigura abazosinzira, ariko mu mvugo twese zitahura no kuvuga ngo bapfa, nuko hakuzura ico gitigiri kugira ngo hanyuma haheze haze
kugira ngo hanyuma baze mu muzuko. Rero ibyo byose bizoba biriko birashitswa muri kino gihe ca nyuma hagati mw'ishengero, aho Imana izoba iriko irashitsa iri sezerano ry'umuzuko hamwe no guhindurwa kw'imibiri yacu. Rero murabe ngaha mw'ijambo Revera William Branham yasomye mw'indata Garner yavuye mu mubiri, ni mw'indata umwe yari yavuye mu mubiri mw'iyo minsi. Garner aho ari tariki 18 z'ukwa11 yaravuze ngo abakristo bose iyobokamana ry'abakristo ryose rishingiye ku muzuko. Ivyo n'ibindi vyizigiro dufise. Rero turabona impamvu umuremyi yashizeho urutonde, kandi twebwe tutanafise na Bibiliya naho nyene twamenya yuko iyobokamana ryoba ari ryo kuri, iyobokamana ry'abakristo. Rero umuzuko ntabwo ari gusubiriza ikintu, umuzuko no kugarukana ca kindi nyene cari caguye. Nkoroyereye hasi Bibiliya hasi, nuko nkaca ntora iyindi Bibiliya nkayisubiriza, uko no gusubiriza. Ariko umuzuko wo nukugarukana ya Bibiliya nyene imwe yagwa hasi. Ngibire ivyo umuzuko usobanura, ukugarukanwa. Imana nayo umuremyi iyigaragaje nyene ubwayo biciye mu vyaremwe byose, natwe turi mu byo yaremye neza neza nkana amashugwe, neza neza nka bino biti nabyo nyene n'ibindi byose vyaremwe, turi igice c'ivyo yaremye. Rero Imana ni Imana ihindagura ibintu. Iyo byose ntibigira co kimwe. Iyo ntifise gusa imisozi miremire, irafise ubugaragwa, ibiyaya n'amajaride, irafise amashugwe yera y'agahama, y'ubururu, amaroze y'amabara atandukanye, irafise abantu barebare, bagufi, abafise imishatsi yirabura, imishatsi ya shokora n'ibindi n'ibindi. Ni Imana ihindagura ibintu kuko byose bifise kubw'impamvu, byose yabiremye kubw'impamvu runaka, kandi ibintu byose ikora ibikora kubw'impamvu runaka. Hariho umuzuko rero kubw'ibyo. Rero ibi byoshoboka kuba bigoye kuyumvira canke gutahura ubwo nyene, ariko reka tuvyiyumvire ko kuba dufise ibi ngaha kuri no muhingamo, no kuvuga ngo nka kano karorero kuba dufise ngaha mushiki wacu Abigail Martine tu, no kuvuga ngo ahantu yahoraba hari ngaha, no kuvuga ngo uno mubiri hariya aho mwene data Branham yarari hari umubiri uwahora ubamwo mwene data Garner. Aha naho hari umubiri wahora ubamwo mushiki wacu Abigail Martinez. Cyo gituma yavuze ngo kuba dufise ibi imbere yacu ngaha kuri no muhingamo, no kuvuga ngo cari kigandaro ngaho bariko baragira. Aravuze ngo rero ngaya amashugwe yoyo ariko agaragaza impamvu yaje ngaha ku isi, kugira ngo afashe kunezerwa iki cumba cuzuye umubabaro muri no muhingamo, aho uno musore mwiza yasinziriye. Ana mashugwe tubona yuko mwebwe bagore ngaha muri Kentucky, nanje nyene ndowaha, kandi ndabona yuko mwebwe mutera amashugwe iruhande y'inzu mu rushana, arakura aratutuza, nuko akaba meza cyane, nuko agashariza inzu zanyu, nuko kumbure muci izuba rirayakubita, ubwo n'urupfu. Rero amashugwe aba ari karagwa akoroka, nubwo ishugwe ryo bari ritoyi uko ryo bari rikose, iyo icirije rica yica yose, ubwo n'urupfu. Ntabwo gubaha abantu ububasha, imyaka, ubwo rurakubita gusa, kandi ahubwo rukubise no kuvuga ngo aho urupfu ruciye rurahungabanya. Nuko rero turabona yuko amashugwe aca koroka, nuko mwishugwe hagacava mu rubuto rwirabura. Rero ibi rurashobora kuboneka ari nka rutoyi, ariko uko niko bimeze imbere y'Imana mu bintu biciye bugufi, si ibintu biri komplike bigoye. Imana yabikoze mu buryo bworoshe kugira ngo ishobore kubibona. Rero Imana irafise ukuntu igenda irahamba iryo shugwe, ivyo womengo ntibisanzwe, ariko ubwo rubuto rutoya ruca rugwa mwivu, nuko imvura ikagwa, nuko igaciza nk'amosozi akoroka ava mu ijuru akagwa k'urwo rubuto ruto mpaka aruhambye, nuko hanyuma haca haza ubukanye bwo mu rushana.
rero amashurwe aba yaragiye, igiti cyaragiye, imizi iba yarumye, ibyo biba byarashaje. Igihe urushana ruje, ubwo rusha rutuma urubuto rumera, urubuto ruramera rukaduga, haca hagaruka kandi igiti. Rero turiko dushika mu kwa kabiri canke mu kwa gatatu, aho nta shurwe na rimwe rihari, nta giti gihari, nta rubuto na rimwe ruhari, nta gishishwa gihari, nta na kimwe gihari. Mbega ni herezo y'iryo shurwe? Oya, habe na gato. Hariho agatete gato kari ahantu runaka muri urwo rubuto. Wewe washobora gufata ivu riri ngaho ukarijana muri laboratwari, ukarijana ngo abashakashatsi barigenzure neza, namba nibo kwigera babona ako karimangingo k'ubuzima. Imana yarakanyagejwe, no kuvuga ngo urashobora gufata ubwo rubuto ruri ngaho ugwakorotse ruvuye ku ishurwe, ukarujana muri laboratwari nk'uko bivuga ngaho, ariko nta kintu na kimwe c'ubuzima wokigira ubona. Nkuko kandi iyo bariko barashingira inahe ko umuntu yamaze gupfa, umudokiteri aramugenzura ntabone akantu na kimwe k'ubuzima muri we, nuko agaca yemeza ko yapfuye, kuko atababona ubuzima ngaho. Rero mwibuke, Imana yanyegeje ubwo buzima. None yabunyegeje he? Muri paradizo, mu buringanire bwa gatandatu. No kuvuga ngo aho ni ubwo buzima bunyegejwe, kandi bunyegejwe imbere y'amaso y'abashakashatsi. Mu gice iyo tuvuze ku rubuto, ariko ku gice c'umudokiteri, Imana yanyegeje ubuzima bw'uwo muntu mu buringanire bwa gatandatu. Aho rero dogiteri ntahabona, ariko twebwe kubwo kwizera turahabona, kandi turabona yuko ubwo buzima bwa Abi ko buri ngaho mu buringanire bwa gatandatu, bunyegejwe ngaho. Uko ni nako Imana izoduhisha twebwe, iduhishe uburake, kuko haravuga ahantu hamwe, haravuga, reka tuharondere, ahatubwira ngo ibyo biri muri Yesaya 26:20. Mwumve, haravuga ngo wa bwoko bwanje, ngwino winjire mu nzu yawe, wiyugarane, ube urihishije akanya gato, gushitsa aho ubushangashigwe buzoshirira. Kuko Uhoraho ariko arava iwe azanywe no guhanira ababa mw'isi ubugabitanya kwabo. Ivu rizogaragaza ibitenga by'amaraso yaviriye kuri ryo, kandi ntirizoba rigitwikiriye abishwe bo muri ryo. Rero murabe aho Imana izohisha ishengero ryayo mugeni, mu gihe isi izoba iriko iraca mu karago gakomeye, tweho tuzoba tunyegejwe mu buringanire bw'indwi, ahera ha cane, aho no hategwa amazima neko bw'umwagazo w'intama, mu gihe isi iriko iraca muri kino gihe c'ibihano vy'Imana vy'akababaro gakomeye. No kuvuga murabe ingene Imana ihisha ubuzima imbere yo mu dogiteri, ubuzima bw'umwana w'Imana. Iminsi yiwe yo ngaha ku isi yamaze kurangira, Imana ibuhisha mu buringanire bwa gatandatu. Kandi hanyuma igihe izohamagara abo mu buringanire bwa gatandatu, no kuvuga ngo igihe hazoshitswa rya yerekwa rimwe ryerekwa Revera William Branham, aho we yajanwe muri mwe mu ncuro, ajanwa hariya muri paradizo, aho yashaka kubona Yesu. Aramubwira bati ntugire ikibazo, no kuvuga ati umuntu ushobora kumubona atari hejuru cyane, kuko yari karatuvuganira hariya mu buringanire bw'indwi. Ariko bamubwiye ati umunsi umwe azokuza akagucira urubanza, no kuvuga yuko we hamwe n'abari hariya bose barindiriye kuza k'umwami. Hanyuma nyuma y'ivyo
bazoza ku isi, hanyuma ku isi tuzohamara iminsi iri hagati ya 30 na 40 kugira ngo dukore kijya gikorwa cyamaze kugenwa n'Imana, hanyuma tuje mu kunyakugwa mu buzima bw'umwagazi w'intama mu buringanire bw'indwe, kuko aho niho hari aho niho hateguye amazimano. Rero urabe aho Imana izoduhisha. Rero ahabandanya havuga aho twari ko turasoma, haravuga ngo Imana yaramunyegeje, ariko ako kanya nyene isi iriko irazunguruka ku izuba kugeza aho izuba ritangura gukubita ku isi, kandi wewe ntashobora guhisha ubwo buzima. Wewe ushize bloke ya beto hariya muri jardi yawe hariya hejuru, mbega ni he? Ni kuvuga ngo ku gatasi gakurikira, mbega niho ibyatsi byinshi biboneka. Ibyo byatsi byinshi biba biri he? Biba biri munsi y'iyo beto. Kubera iki? Kuko nubwo buzima bwari buri ngaho munsi y'iyo beto, ariko hashitse mu rushana, nubwo haba hari beto hejuru yaho, iyo beto ntizo bihisha, ubuzima buzoduga. Uzobona aho hejuru hari ibyatsi byinshi. Cyo gituma igihe Yesu yashika hariya, igihe Lazaro yari amaze iminsi ine yapfuye, hari kibuye hejuru, ariko aho hari izuba. No kuvuga ngo aho hari uwaragiye kumuzura, aho hari umuzuko, kandi nta buye ryari kuzibira, ryari kwitambika hagati y'iryo zuba ryari riri ngaho ririko riragaragara ubwiza bw'Imana, ryariko riragaragaza ubwiza bw'Imana igihe Lazaro yazuka. Cyo gituma yavuze ngo mbega sinakubwiye ko Marita ni wizera kuza kubona ubwiza bw'Imana. Aho yariko aramurika kuri uwo muntu yari yarapfuye, kandi uwo muco kuko ntabwo urupfu ntirushobora guhagarika uwo muntu, ntirushobora kugumya uwo muntu, kandi hari ukugaragara kw'izuba. Rero murabe abananya havuga ngo wowe ntushobora kunyegeza ubuzima. Ibyo bitegerezwa kumera kuko Imana yashizeho izuba kuri ubwo buzima bw'ibiterwa, kandi iyo nigenzura ubuzima bw'ibiterwa ni byiza. Namba yarashizeho izuba kugira ngo rigenzure ubuzima bw'ibiterwa, yashizeho umwana wayo rero kugira ngo agenzure ubugingo budashira. Nuko rero namba hariho umuzuko kwishugwe, kuko yo yashikije ihangiro ry'Imana kangahe cyane ingere tereza gucira inzira umuntu. Namba yarashizeho inzira y'umuntu, nuko rero nawe nyine ategerezwa kuza, kandi igihe habaye igihe kugira ngo umwana atari izuba. Aho yavuze ngo umwana atari izuba, ibyo bizana ubuzima bw'ibiterwa kuko agenzura ibyo. Wewe ntushobora kubihisha, bitegerezwa kumera. Ariko hariho umwana son no kuvuga mu Cyongereza, ariko hariho umwana w'Imana agenzura ubuzima bw'abantu, ubuzima buhoraho. Kandi namba twebwe turiko turashitse ihangiro ry'Imana nk'abahungu n'abakobwa b'Imana, nuko igihe hazoza igihe kugira ngo umwana no kuvuga umwana son mu Cyongereza, umwana w'Imana kugira ngo aze, nuko wewe ntuzoshobora guhisha ubwo buzima. Ibyaremwe byose birashingire nahivyo. No kuvuga ngo ivyaremwe byose, no kuvuga ngo ibintu byose tweretswe mwari gashugwe ripfa hanyuma likongera likamera. Muri ico gihe iyizuba ririrasiyeko, ivyo bitubwira ku muzuko w'abahungu n'abakobwa b'Imana. Igihe izuba rirasiye, no kuvuga ngo sun ni SUN, igihe rirasiye kuri ubwo buzima bw'ibiterwa, aho ubwo buzima ibiterwa bica bimera, nta na kimwe kibihisha, naho hoba hariho beto hejuru, aho bica bimera. Uko niko bimeze igihe umwana abarasiye. Son ni SON mu Cyongereza. Igihe arashe akarasira umwana, nta muntu n'umwe ashobora kugumya kuzibira ko uwo mwana w'Imana yavuye ngaha ku isi ko yozuka. Kubw'ibyo rero ategerezwa
uwo mwana ategerezwa kuba hari kugira ngo habe umuzuko, kuko nk'uko yari ari hariya ahibereye umwana kugira ngo hashitswe amajambo ya Yesu amwe yavuga ati Lazaro arasinziriye ngiye kumukangura, hanyuma yaragiye aramukangura. Uko ni nako kandi ijwi ry'umwana w'umuntu, ijwi ry'umwana w'Imana muri kino gihe ca nyuma rizoba ririko riragenda kugira ngo rivuge ijambo ry'umuzuko. Azovuga ijambo, abapfuye bazozuka, natwe bakiri bazima tuzoca duhindurwa. Ibyo byose bizoba muri kino gihe ca nyuma, muri ino ntambuko iyi turimo, arico ari igihe c'umuzuko. Muri uno mwaka w'ubwiza bwo kubohorwa, umwaka wa yubile, turaba imbere gato, haravuga ngo mbega igishushanyo niki tubona ngaho, ari ibintu tubona ngaho mu mashugwe nk'ubuzima, urupfu, guhambwa no kuzuka, ndetse inatuma idafata amashugwe agahishira, akabenjerana, agahinduka nk'umwavu wo ku isi rimaze gupfa, agahama, rwatsi rubisi n'amabara atandukanye nk'uko biri ngaha kuri uno muhingamo. Imana ntabwo igoye, abantu rimwe rimwe nibo bashaka kuyigoza, ariko yo izwi mu buryo buciye bugufi. Twebwe tubica ko hejuru tugerageza kubibona, ariko yo yaciye bugufi cyane. Yo yigira muri ubwo buryo nyene. Ibyo nivyo bituma rero ikomera cyane. Kuno muhingamo tubona hariya umubiri yahora bamwo, canke no kuvuga ngo abari ngaho barabona umubiri yahora bamwo mushiki wacu Abigail Martinez Tour, ndetse n'ahandi hantu bambwiye yuko naho nyene hariho bene data bamwe bavuye mu mubiri, nabo nyene barashobora kumviriza iri jambo bakarishiramwo muri ivyo bibanza. Harya rero turabona umubiri yahora bamwo uwo mushiki wacu canke uwo mwene data, ariko mwibuke Imana yahishije canke yahishije ubwo buzima bw'uwo muntu mu buringanire bwa gatandatu, kandi vuba hazoba ujya muhamagaro kugira ngo bongere babane natwe tubabonye tuce duhindurwa. Uyu ni umwaka wa yubile. Nshatse kuvuga mu mvugo ya gihanuzi y'ubuvugishwa, no kuvuga ngo umunsi wa Pentekote hariya ngaha n'umwaka wa Pentekote, kandi n'umwaka wa Pentekote umwaka wa yubile, ahazoba umuzuko hamwe no guhindurwa. Ese amajambo y'intumwa mutagatifu Pawulo twasomye mu Bitesalonike ba mbere igice ca 4 murongo wa 13 kabandanya guhereza ku murongo wa 18, ahatubwira ngo nuko mwiruranishe ayo majambo, kandi ino mirongo nabasomeye ese yoba iyo guhumuriza imitima yanyu. Muzirikane yuko vuba ko tuzokongera kumubona, ndetse n'abo muryango utandukanye n'inshuti z'abantu bavuye mu mubiri muri ino ndwi tuzobabona canke tuzomubona mu muzuko, muri urya muzuko. Kandi umwe wese muri twebwe dukwiye kuba twiteguye tugavye kugira dushobore kubakira, nuko ntituzokongere gutandukana. Abi nk'uko twari tumuzi mu buryo buciye bugufi, yari umuntu w'umukozi akora cyane mu gikorwa c'Imana,
kandi mbe nyene twari kwipfuza cyane ko we agumana natwe akorera umwami, ariko Imana yari ifise iyindi migambi kuri we, ariyo twebwe dutegereza kwihuza nayo, tukavuga tuti mwami, uko niko wabishatse kandi niko vyaguhimbaye kubikora ku buzima bwa Abi, ukamukura hagati muri twebwe. Nuko rero ubwo nibwo bwabaye ubugombe bwawe butunganye, natwe ntitwogwanya ibyo. No kuvuga ngo twebwe turahimbawe, turanezerewe n'ibyo wakoze kuri Abigayili. Twebwe twari kwipfuza nk'uko twama yuko twese tuguma turi bazima, nico cipfuzo ca twebwe twese. Nuko rero buri gihe dusenge ko tuzohindurwa, ariko kandi dutegerezwa kuzirikana yuko mu gihe Imana iduhamagaye, nuko tube twiteguye kugira tugende tuve kuri no mubumbe w'isi. Nuko rero twaba turi bazima canke twaba tutakiri bazima, icingira akamaro nuko bubu bugombe butunganye bw'Imana. Kuri jewe wabaye umugisha gushobora gusabikanya namwe ano majambo muri kano kanya, nakumubaro kubera ko uwo twakunda tuvuyemwo, ariko turafise ivyizigiro yuko tuzokongera kumubona nk'igihe namuhamagara canke buri mwenda data wari we wese amuhamagaye, canke nawe agahamagara umuntu. Sinzi yuko byabaye ko igihe yahamagara akavuga ati, mbega uvuga Abi wo mu nzu y'ivugabutumwa canke wo muri centre missionnaire? No kuvuga ngo uko niko umuntu yashobora kumumenya. Nuko rero niyo yaza, nuko akaza ari umwigeme, igihe azavuga ikintu runaka, ico dusanzwe tuzi ukuntu we yigaragaza, mu by'ukuri turashobora no kumenya abandi bantu bo mu muryango, inshuti runaka bashobora kumenya mu bundi buryo, aho tuzoja tumenya yuko ari we. No kuvuga ko cyo gituma igihe mwenda data William yavuga igihe kimwe yuko igihe azogaragara ati, mbega ntiwibuka igihe twari ko turubaka ihema? We yatanze ako karorero. Murabona, ni mu bintu dusanzwe tubaye, mu bintu bitubako mu miryango y'iwacu, mu nshuti z'iwacu, nibyo tuzobamenyerako kandi tuzobamenya, kuko umwe Rudende yarazi ico kintu yari runaka, canke umwe yarazi yuko yarazi ko namubwiye ikintu runaka, canke ko twakoranye igikorwa kamfasha. No kuvuga ni ikintu gisanzwe, byose bizoba biciye bugufi, ariko biteye igomwe, bizoba bikomeye cyane umugisha tuzoduhiza muri iyo minsi, kugeza ubwo Imana izobishesa mu buryo buciye bugufi. Ni byiza. Imana ibahezagire, Imana ibarinde, kandi ese amahoro ya Data wo mu ijuru yoganza mu mitima yanyu. Nuko mu gatondo bazoza gushingura umubiri warubayemwo mushiki wacu Abigail Martinez, ndetse n'ahandi hantu hari mwe data na mushiki wacu yavuye mu mubiri, naho nyene mubikore nk'uko mwabitegekanije. Imana ibahezagire kandi Imana ibarinde mwese.